Hai, balik lagi bersama gue Regina di Reaction. Bagi kalian yang baru gabung ke channel ini, jangan lupa untuk di like, share, dan subscribe. Terus juga boleh banget kalau misalnya ada yang mau rekomendasi anime apa yang gue tonton bosan selanjutnya boleh di komen di bawah. Oke, sekarang gue bakal lanjutin untuk nge-reaction alias Sometimes Hides Her Feeling in Russian yang episode ke-8. Jadi di episode yang kemarin itu pas di endingnya kayak muncul temen masa lalunya si Yuki. Kayak dia tuh nantangin si Kuze sama si Alia buat apa ya namanya, kayak rapat apa gitu. Mungkin kayak adu debat gitu kali ya, kayak buat nentuin siapa yang lebih pantas buat jadi ketua OSIS. Gue penasaran sih sama episode ini bakalan kayak gimana. Harusnya si Kuze bakalan nunjukin kemampuannya dia yang sebenarnya nggak sih? Karena kan selama ini dia cuma kayak pura-pura males kayak gitu. Padahal aslinya dia nih anak yang pinter atau jenius gitu kan. Oke, daripada penasaran, jadi langsung aja kita tonton. Oke, langsung aja kita tonton alias Sometimes Hides Her Feeling in Russian yang episode ke-8. Let's play. いうか、教師の覚えがよろしくない俺をピンポイントで狙い撃ちしてますね。お前たちには何のメリットもないように思えるが。 Lagian si Kuze pas di SMA ini kelihatannya males gitu doang sih, nggak kelihatan rajinnya sama sekali. まあ、悪いことだけじゃありません。終業式の挨拶を前にお昼。 Akhirnya mereka setuju dong buat ngelakuinnya. Arigato. Oh. 谷山はこういう感じの主張をしてくると思う。この想定をもとに、お前ならどう反論する？ Gue rasa si Alia nih sebenarnya pinter sih, cuman dia kayak belum terbiasa ngomong di keramaian orang gitu. Oh, mereka akrab. Gue rasa dia sengaja deh mau ngetes si Kuze ini. なんでそんな風に誤解してるのかしらね。大本命のユキとのペアを解消してふざけていると思われても無理はないよ。そんなこと、私がクゼ君とペアを組んだからこんなことに。どうした？私、明日は頑張るわ。 Iya, semangat. Oke, ini tiba saatnya. Ini siapa? お前、緊張感。どうも、私は宮前ののは一応さやっちの相方やってます。あ、真面目だね。案外さやっちと気が合いそう。性格も雰囲気も違うが、あれでも仲はいいんだ。言ったら間違いなく学園でもトップレベルだ。それは選挙では脅威ね。してればいい。そうね、わかったわ。 Wah, rame banget dong yang nonton. この議題。Si Yuki sebutannya gadis kaya ya. Duh, jangan gugup deh. Enggak, jangan mikir kayak gitu. Wah, jangan didengerin Alia. Pasti sengaja biar nenangin si Alia, biar nggak terlalu gugup. Ya kan sengaja dia biar nggak gugup lagi. Iya, nggak perlu kelihatan sempurna banget gitu loh. Jadi diri sendiri aja.
これより学生議会を開会します。山へののは、抗議者は九条ありさ、並びに久世正親。では県議者、主張を。はい。並びに副会長が選ぶということになっています。立候補してきた生徒を無差別に受け入れていると言っても過言ではありません。調査を実施した。マジか。わざわざそんなデータまで用意してきてるのか。生徒会には選ばれた優秀な生徒だけが加われるようにすべきと考えます。Pasti dia maksudnya si Kuze itu nggak pantas masuk OSIS, ya kan? さすがにうまいな。人事だった生徒たちを視点を変えることで当事者にした。お墨付きを得た真に優秀な生徒のみで構成された生徒会が完成するのです。するためにどうか皆さん賛同をお願いします。ご清聴ありがとうございました。抗議者の主張を。はい。どう逆転する。 Semangat Alia。 いやいや、谷山さんの勝ちだろう。私が思う。あ、そうだったわね。生徒会代表として反論させていただきます。過程を組み込むことで生徒会の権威が高まるとおっしゃいました。私の意見は逆です。かえって権威は下がると考えます。生徒会役員の任命権を剥奪することだからです。集めるのは選挙で選ばれた生徒会長と副会長です。こそ学園から多くの権限を与えられているのです。その権限を部分的とはいえ教師に渡すのはいかが。自らの威厳を守れないと言っているようなものではないでしょうか。大きな裁量権が与えられているのもそのためです。生徒会役員の選定に教師の査定が加わったらどうなるでしょうか。あるでしょう。先生方のお墨付きを得た役員の加入を拒むことも。山の主張とアーレの主張、どちらにも理はある。イデジエじゃないぞ。全部アーレの言葉だ。では質疑応答に移ります。 Langsung nanya aja dia。 先ほど私が述べたように問題が起きていないのなら構わないのではないでしょうか。質の低下を防ぐためにもと副会長の2人であるべきでしょう。自分たちの実力不足を認め相手を見誤っていたのがお前の失敗だよ。 Betul。 では最初からアーレだったのに俺の方ばかり見ていた。どう動く？ Kayaknya dia emang sengaja deh。 ではその会長と副会 Dia apaan sih? Apa jangan-jangan ini ulah yang wakilnya tadi tuh? Yang tadi dia kayak ngirim apa gitu? Ya kan? Pasti tadi dia sengaja tuh kayak ngirim sesuatu ke orang-orang yang ada di sini. Aduh, curang. Kalian ini suka panikan deh.
失礼。質疑の途中ですが、ここからは俺が引き継がせてもらいます。普段から喋らないからこうなんだぞ。Dia pinter banget ya mencairkan suasana si Kuze ini. 議論って必要ですかね。あの剣崎会長を選んだ時点で。剣崎会長はクラスでも目立たない劣等生でした。ようなクソ陰キャ。Benar-benar. Tapi lu kurang ajar kalau ngomongin ketua OSIS tuh kayak gitu. Iya benar, jadi nggak milih-milih orang gitu loh. Pasti dia kesel. Dia yang ngusulin, dia yang nyerah, aneh banget. Nice Kuze. Yuki. 潜伏の信頼を持って背中を支え合う関係。あれに勝てないのはもう仕方がないと全貌とともに諦めることができた。裏切られたと思った。Jadi ini dia kesel sama diri dia sendiri atau gimana sih? Kenapa dia tiba-tiba nangis? Ah, gue paham. 何か言いたいことがあるなら全部言えばいいわ。私に何かを言う資格なんてありません。勝手に裏切られたと思って八つ当たりして全部私の独りよがりだったのに。お、いたいた。ああ、派手に泣いちゃってごめんね九条さん。ね、お願い。Iya, dia juga masih nggak tahu kenapa Kuze mau jadi wakilnya dia. 頑張るわ。いつかあなたにも認めてもらえるように。いやー、いい子だね九条さん。久世さんが選んだ人だもの。私も付き合うからさ。ゆえがその気になればこんな茶番すぐに終わらせられただろうに。の甘さが遠からずその身を滅ぼすだろう。Kadang adanya ini kelihatan kayak antagonis banget ya. 敵に余裕たっぷりになんだったら目元に。申し訳ございません。私の勉強。何のためにクソ熱い音響照明を引き受けたと。僭越ながら一つよろしいでしょうか。敵に負ける側の人間がやるものではないでしょうか。あと先ほども申し上げましたが、綾乃、片付けよっか。かしこまりました。あなたとユキさんは唯一無二のペアで、だから諦めたんだって。まあ。間違いじゃなかったって。いつか谷山さんに認めてもらえるように。俺も頑張るよ。
ねえ、候補することを Iya. 選んだの。 Alasannya dia ini sebenarnya apa sih? ユキと生徒会をやったのは、あいつの頼みを断りきれなかったからだ。だけど一番は、やっぱり後ろめたさだったんだろうな。だからかな。いつもどこか息苦しかったのは、そういうものに一生懸命な周りの人間に比べて、いつも自虐的なことばかり考えてたよ。ところ、表舞台に立ちたくなかっただけなんだよ。会長を目指すと決めたんだ。Karena si Alia ya. 一緒に。まあ。Si Kuzi ini sebenarnya suka sama Alia nggak sih? そこはもう少しはっきり言ってほしかったのだけど。笑ってんじゃねえか。言わねえよ。お前はなんで俺と立候補するんだよ。Потому что это ты. Apa artinya? Apa artinya? はいはい。そういえばクゼ胸のサイズ Masih aja dibahas. あれね。いや、そいつがアーリャはいいカップくらいだって。Почти правильно. Aku penasaran tadi si Alia ngomong apa ya? Oke, jadi tadi kita udah lihat episode ke-8 dari Alia Sometimes Has Her Feeling in Russian. Akhirnya si Alia udah nunjukin kemampuannya ya, walaupun bisa kita lihat dia tuh masih kayak gugup gitu loh kalau misalnya ada orang yang ngomongin atau orang nggak terlalu dengerin omongannya dia. Jadi kayak dia kayak demam panggung gitu. Cuma untungnya si Kuze ini pinter banget mencairkan suasana ya. Kayak dia tuh langsung peka gitu kalau si Alia lagi gugup atau kayak lagi kosong gitu pikirannya. Gue makin penasaran sih, nanti kalau misalkan si Kuze ngelawan adeknya, dia bakalan nunjukin seluruh kemampuannya atau mungkin dia ngalah sama adeknya. Cuma kan ini tadi dia udah bilang kayak dia tuh bakalan berusaha yang terbaik gitu ya buat maju sebagai ketua OSIS dan wakil sama Alia ini. Jadi harusnya sih dia bakalan nunjukin seluruh kemampuannya ya. Tapi gue takut nanti adanya bakalan sedih atau gimana gitu loh. Gue juga makin penasaran banget sih sama hubungan keluarganya si Kuze sama si Yuki ini. Kayak sebenarnya mereka ada masalah keluarga kayak gimana gitu sampai mereka berpisah kan adik kakak ini. Terus juga kayaknya si Kuze nih kayak ngerasa bersalah sama Alia, pasti kan ada sesuatu gitu loh yang bikin dia ngerasa bersalah. Semoga aja nanti kedepannya bakalan dibahas lebih tentang keluarganya mereka berdua ini ya. Oke, jadi segitu dulu aja. Terima kasih buat kalian yang udah nonton. Jangan lupa untuk di like, share, dan subscribe. Sampai ketemu lagi. Bye-bye.